үөрэххэ ыҥырдылар. Ойуута элбэҕин олус да сөҕөбүн, учуутал кэпсиэҕин олустук күүтэбин, элбэҕи билиэхпин эрдэттэн таайабын диэн бу сылы быһа баҕа санаа гыммыт ыра санаалара илэ туолан, бүгүҥҥү күҥҥэ оскуола боруогун аан маҥнай атыллыыр бастакы кылаас үөрэнээччилэрин уонна кинилэр учууталларын Лена Васильевна Иванованы, Зинаида Викторовна Григорьевны, Ираида Дмитриевна Ляшееваны дохсун ытыс тыаһыгар доҕуһуоллатан эҕэрдэлии көрсүөҕүҥ. Так, бу якерге диэто. Перейде бу якерге бары. Эр буквар көрөбүн, ойуута элбэҕин олус да сөҕөбүн. Олус да сөҕөбүн, билбэппин ама. Оскуола аһыллар ол күнүн ааҕабын. Ийэм миэхэ буквар ылбыта паартыктаах ырбаахы ийэм тикпитэ. Кинигэм ойуутун таптааммын көрөбүн. Ойуута хойуутун олус сөҕөбүн. Кинигэм лиистэрин барайдыам суоҕа, учуутал кэпсиирин чуупуран истиэҕим. Айта Андреева эһиэхэ эмиэ бэйэтин Эрэһэчэн сибэкки аласпар үүммүтэ Кэчэн сибэкки тэтэрэн турбута Бу кэрэ сибэкки Күндьэки көрөҕө, дьон аймах сүрэҕи өрүтүрүөҕэ, дьон аймах сүрэҕи өрүтүрүөҕэ. Оскуола эргиллэн үөрэнэ кэллибит, чуҥкура кэтэспит кыласка, субутаҕа кэпсэтэн киирбиппит. Сайын кэллэ даҕаны, көрүлэн көччүйэн биллибит, үксэлэрин ас өлгөмүн, үгүстүк астынан сиэтибит. Бырааһынньык сайын барахсан, ыҥырда оскуола үөрэх. Эйиэхэ тапталлаах оскуола, эргиллэн үөрэнэ кэллибит. Күн сырдык үөрэххин ыларга, Күстүдэх мунньунан бэлэммит. Күн сырдык үөрэххин ыларга, Күстүдэх мунньунан бэлэммит. Туойдаах алаас эрэкэ-эрэкэ иччилэрин уһугуннаран 122 төгүлүн алтан чуораан тыһыыр күнүгэр Улуу үөрэх бырааһынньыгар мустан тураргытынан эһигини итиитэ истинник эҕэрдэлиирин көҥүллээн. Так 122 ытык хары биһиги оскуолаттан Элгээйтэн араас идэлээх дьоннор таххан биһиги олохпутун тутууга, сайыннарыыга үчүгэйдик утумнаахтык үлэлии сылдьаллар. Ол курдук бүгүн биһигини бүтэрбит оҕолор эмиэ олох суолугар тахсан бэйэлэрин олохторун оҥосто, биһиэхэ уйгу быйаҥы уһанса сылдьаллар. Ол курдук биһиги киэн туттуохтаахпыт былырыын бүтэрбит оҕолорбуттан аҕыс оҕо, сэттэ оҕо, диэн биэс оҕону 11 сылынан, хатаннаҕына 12 сылынан эмиэ орто үөрэҕи бүтэрэн, олох суолун бабайар күннэрэ тиийэн кэлиэн. Быйыл биһиэхэ уон бириһи бүтэрээччилэргэ эмиэ эппиэттээх, дьаныардаах үлэ кэллэ. Кинилэр быйыл үөрэх дьылын тобоҕун, Уонна 78 сылга үктэнээри тураннар кинилэр эмиэ үрдүк үөрэххэ киирэргэ бэлэмнэниэхтэрэ. Ол курдук биһиги бу Сунтаар оройуонугар бастакыннан үөрэтэрбитигэр лицензия диэн дьэ көҥүлү ыллыбыт. Бу оҕолор эттэ. Аны оскуолалар маннык лицензия кумааҕылаах буоллахтарына биирдэ учууталлары ыҥыран оҕолору үөрэтэр эбээһинэстэрэ тиийэн кэллэ. Ону биһиги оскуола үчүгэйдик, эйэлэмнээхтик, бэйэтин айымньылаах үлэлэринэн учууталлар күргүөмнээх үлэлэринэн биһигини ситистибит. Онон биһиги учууталларбытыгар бу үөрэнээччилэрбит, төрөппүттэрбит ааттан үөрэх ылынан эҕэрдэтэ этиэҕиҥ. Олорбутун итиэннэ быйыл оскуоланы бүтэрэр выпускниктары бары төрөппүттэри, учууталлары, оскуола үлэһиттэрин манна Ньээкэҕэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттары бастакы чуораан күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүн бастакы звонокка биһиги Сахабыт сиригэр 22 тыһыынча оҕо эйи курдук оскуола боруогун саҥа атыллыы билиини сомсо кэлэн тураллар. Быйылгы үөрэх сылын биир уратыта диэн билии качествотын иһин үлэлиир сылбыт буолар. Онон первый кылаастан 12 кылааска дылы бары кылаастар оҕолоро быйыл эһигин мигитигэр турар соруккут үөрэх билиитин качествотын тупсарыы диэн. Ити билигин ырыынак үйэтигэр киирбиппитинэн, куонкурус улааппытынан первый кылаастан саҕалаан эһиги бэлэмнэнэн билиини дириҥник дириҥэтэн, кэҥэтэн үөрэтэргэ оскуола программатын букубаар иһинэн, учебник иһинэн сылдьыбакка тастан литератураны ааҕан өссө элбэхтик үлэлиэхтээххит. Ол иһин быйыл үөрэх министрин дьаһалынан первый кылаастан саҕалаан биир түөрт программанан, ол аата быйыл первыйга киирэр оҕолор түөрт сылынан начальнай оскуоланы бүтэриэхтэрэ. Ити дьыл уратыта. Ааспыт үөрэх сылыгар биһиги биир үс программа диэннэн иккис первый кылааска ылан, быйыл иккис кылаастар үс сылынан бүтэриэхтээхтэр. Итилэртэн үс сылынан үчүгэй үөрэхтэригэр үчүгэйдэрэ бэһис кылааска быһа тахсыахтара, оттон ортолоро уонна ону аннына аннылара өссө биир сыл ордук үөрэниэхтэрэ. Онон биһиги оскуолабыт билигин 12 сыллаах толору оскуола диэн ити Клим Васильевич лизенция көрдөрдө. Ити республикаҕа бастакы лизенция. Один двенадцать диэн кылаас. Итинник оскуола туруга урут суох этэ. Онон бары кылаас үөрэнээччилэрэ этиэннэ төрөппүттэрэ эһиги кыһаллан туран бу 11 кылааһы бүтэрэн аттестат ылан баран 12 кылааска салгыы профильга үөрэнэн лицензия ылыахтаахпыт. Биһиги өссө салгыы биэс лицензияны ылыахтаахпыт ити профилларга. Онон 11-иһи бүтэрбит оҕолор өссө салгыы идэ ылалларыгар, этиэннэ үрдүк үөрэххэ бэлэмнэнэллэригэр кыаҕы бэриллиэҕэ. Маны таһынан биһи оскуола эксперименнэрин салгыыр биир алта программаннан хаҥа ноосферно-экологическай үөрэтии бэһис сыла буолар, эһиил алтыс сылын түмүктэнэр сыла. Онон бэһис кылаастар, ити эксперимент кылаастар иннилэригэр улахан соруктар тураллар. Быйылгыттан саҕалаан итиэннэ үлэлэр күүтүллэллэр. Быйыл үөрэх министрин бирикааһын дьаһалын быһыытынан первэй кылааска сэттэтин туолбут оҕолор киирэллэр. Онон бүгүн эһигинниэтигэр кэлэн турар ити биэһэн биэс үөрэнээччилэр сэттэлэрин туола илик оҕолор уонча оҕо баар, биир доҕону, икки доҕону туола иликтэр итилэр кыаллан туран бу кэлэр биир-икки нэдиэлэҕэ дьарыктанан ол кэнниттэн үөрэнэр кыахтаах туһуохту диэн специально төрөппүттэр истиилэригэр этэбит дьаһалга этиэннэ балаһыанньаҕа ыйыллар оскуолаҕа бэлэмнээх оҕо оскуолаҕа киирэр диэн. Онон сэттэтин туолбутун туолбута ол мэтээл ньуур буолбат, булгуччу үөрэниэхтээх диэн сэттэтин туолан баран эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн, тыл-өс өттүнэн бэлэмнээх буоллаҕына киирэр. Оттон бэлэмэ суох буоллаҕына, аҕыһа буоллун, тоҕуһа буоллун дьиэтигэр төрөппүтэ бэлэмниэхтээх. Онон төрөппүттэр итини толкуйдаан инникитин Эһиги үөрэнэргитигэр ити балаһыанньа салҕанан барыаҕа, итиннэ дьарыктаныахха наадыһаллан, күннэтэ дьарыктанан, үчүгэй үөрэхтээх дьон буоларгытыгар баҕарабын. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын. Дойдугар тапталыҥ, эн билииҥ, эн көрүүҥ үөрэппит оҕолоргор холобур буоллуннар. Убаастабыллаах биһиги ветеран учууталларбыт. Семенова Тамара Николаевна, Кирсанова Антонина Ивановна, Гуева Галина Николаевна, Алексеева Татьяна Ивановна, Филиппова Марина Максимовна, Егорова Мария Александровна, Федорова Анна Ивановна, Сон Степан Алексеевич, Герасимова Нина Афанасьевна, Данилова Евдокия Савична, Кондратьев Аким Андреевич, Исаков Илья Иванович, Федотова Елена Прокопьевна, Басаева Ксения Иннокентьевна, Попова Ольга Николаевна, Егоров Егор Николаевич, Егорова Мария Егоровна, Трофимова Зинаида Захаровна, Трофимов Степан Афанасьевич, Трофимова Евдокия Ивановна, Акимова Ульяна Ипатьевна, Осипов Павел Иванович, Эһигини барыгытын үөрэҕирии сылынан эҕэрдэлээн тураммыт Юлия Ушницкая толоруутугар «Мин дууһам ыллыыр» диэн ырыаны аныахпытын баҕарабыт. Кылы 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 кылаал кыл сааскы өрүү таптал дьол кылы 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 кылаал кыл устугар тиэллэ Ал кыл сааскы өрүү таптал дьол кылы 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 кылаал кыл устугар тиэллэ устугар тиэллэ устугар тиэллэ Эһиги манна аты оҕолор иннилэригэр, учууталлар, төрөппүттэр иннилэригэр отчуоттуохтаах этибит. Бу эһиэхэ үөрэнэргитигэр, үлэлииргитигэр условия тэрилиннэ диэн. Но ол гынан баран биһиги оннук этэр кыахпыт суох. Бэйэҕит билэ сылдьаҕыт политическай киирсиилэр уонна республика балаһыанньатын Көрө сылдьаҥҥыт хаччы уоҕунан ханнык да ремонт даҕаны, краска даҕаны, котельнайдар оҥоһуулара да барбата. Онон онтон дьэ кытаанах кыстык бар өттүнэн тиийэн кэллэ. Кыстык балаһыанньабыт бар өттүгэр ыарахан буолла. Онон мин эһиэхэ тугу да кистээбэккэ туран Уонна тугу да эрэннэрбэккэ туран, этиэм этэ, быйылгы үөрэх дьылын бары биир киһи, биир киһи барыбыт туһугар диэн девизтээх үөрэнэн, үлэлээн бу ыалы үчүгэйдик туораттаран диэн. Бакка үөрэхтэрин хаҕалаабат этилэр. Быйыл буоллаҕына ааспыт сыллар үөрэхтэрин үлэлээбит хамнастарын ылбакка сылдьаллар. Оннук балаһыанньаҕа эһиги үөрэххитин саҕалаатыгыт. Ону оҕолор өйдүөх эриннээххит. Бу төрөппүттэр, төрөппүттэр даҕаны эмиэ өйдүөх эриннээххит. Учууталларгын эрдэттэн кыра кылаастан үөрэххитин кыһаллан үөрэттэххитинэ, үөрэх туһугар үөрэххэ барыахпыт инникитин диир буоллаххытына, үөрэххитигэр кыһаллаххытына эрэ үөрэххэ киириэххит. Уонна чахчы үчүгэйдик үөрэннэххитинэ эрэ киириэххит. Олох билигин куонкурус улахан, бары истэ көрө сылдьар, онон үчүгэйдик кыһаллыҥ, кытаатыҥ. Быйыл музыкальнай оскуола үөрэҕин эмэ хаҕалыа, урукку курдук музыкальнай отделениеҕа хореографическай кылааска, фортепиано кылааһыгар, художественнай кылаастарга набор оҥоруохпут. Ону таһынан быйыл эбии өссө фольклорнай кылаас эбии Убаастабыллаах кырачаан сиэттэрбит оҕолорбут бүгүҥҥү үтүөкэннээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уһуллар. Мин бу дойду олохтооҕо буолан быһыытынан манна бу оскуолаҕа уон сыл үлэлээтим. Ол курдук уон сыл пенсияда хаммын уон сыл оҕолору эх хаарыстынан Сынньалаҥ бириэмэлээх хаалыттаһайыннарарга үлэлээтим. Ол курдук Хеттуон оҕону туризмҥа үөрэттим. Хеттуон оҕо диэн ааттаатахха даҕан эппиэтинэһэ да улахан уонна бу ыаллар бука бары билэргэ курдук муннугут бүөтэ, ата оҕолоргут бу ыраах дойдуга Бу кырдьаҕас оҕонньорго итэҕэйэҥҥит, эппиэтинэһи биэрэҥҥит, оҕолоргутун айылҕаҕа үөрэттиэн, эрэнэҥҥит биэрэргитин мин улаханнык долгуйу үөрэммин, ити һэт оҕону хаартаттааммын этэҥҥэ аҕалтаатым. Онон быйыл үбүлүөйдээх сылым диэн турабын. Итинэн этиэм этэ бу кыра оҕолору уонна бу төрөппүттэр даҕаны уонна манна иитээччилэр учууталлар эти биирдии хонукка, иккилии хонукка похуот оҥорорбут буоллар, туох даҕаны оҕолору айылҕаҕа аһары сыһыарарбыт буоллар, туох даҕаны эт-хаан өттүн хайдыа этилэр уонна улахан билиини ылыа этилэр диэн эрэллээх турабын. Бэйэм кырдьа бардым, онон ити уопсайынан инник көрдөһүүлээхпин. Итиэннэ бу оскуолаҕа бастата бу биһиги үлэлэрбитин, бу биһиги үлэлэр буолбатах, Лука Григорьевич саҕаттан, ким Андреев саҕаттан үлэлэр, ону салгыы сылдьабын. Ону биһиги салгыыр курдук үлэлэри тобулан, Кинилэри ыыталлара буоллар, улахан махталлаах дьыала буолуо этэ. Уопсайынан биһиги айылҕа оҕолоробут диибит эрээри, биһиги айылҕабытыгар оҕолорбутун биир даҕаны тылы билиини биэрбэккэ хуоттаҥа диэн тиийэн кэллибит. Аны буоллаҕына билигин айылҕа буоллаҕына бүтүннүү туруга мөттөөтө, улаханнык мөттөттүбүт. Сороҕун буоллаҕына бэйэбит алдьаттыбыт, сороҕун айылҕа алдьатта диибит даҕаны бу космостан алдьаттылар. Ону буоллаҕына барытын көрдөрөн үөрэтэн истэхпит аайы бу оҕолор айылҕаны харыстыыллара улаатыахтаах этэ. Ол эрэн тураммын дьэ бука бары үөрэххитигэр ситиһиини, үчүгэй доруобуйаны баҕарабын. Дабыл Григорий Николаевичка оскуола аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт кини биһиги оҕолорбутун Эппитин курдук сэттиэн оҕону бу айылҕаны таптыырга, бэйэтин дойдун патриотическай дух ииппитигэр уонна сибиэс оскуола кэлэн көмөлөһө турар диэн оскуола аатыттан сыынньа туттарабыт. Күндү кырачаан балтыларбытын, бырааттарбытын оскуола Боруогун аан маҥнай үктүүр күҥҥүтүнэн итиитик эҕэрдэлиибин. Туойдааласка 122 төгүлүн алтан чораан тыаһын истэбит. 122 төгүлүн. Улаханы чарыта. Иван Алексеев тылларыгар Дмитрий Михайлов мелодиятыгар Чуораан диэн ырыанан эһигини эҕэрдэлииллэр Ариан Ваня Кондратьевтар. Хайвалыйды. Чыҥыра чуораммыт, чууталыйа ыллаһата, биһик буолбут кыыласпыт, биһигини ыҥырда, чэйиҥ эрэ кыысчааннар, чэйиҥ эрэ уолчааннар. Долгуйдугуй оҕолор, саҥа бүттэҕэ, Үөрэх дьыла аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туйгун үөрэҕи, үрдүк ситиһиилэри, ыарахантан чугуйан турбат дьулууру, тохтообот күрэҕи. Билигин тыл бэриллэр Клим Васильевичка. Тааманнык кыра биллэрилэр бааллар. Биһиги саамай чиэптаах, биһиэхэ көмөлөһөр МТС представителлэрэ кэлбит. Түөртүм. Давай, останови. Давай, ура. Асы турамын гиди. Алло, bu ne kadar? Yetti. Var. Күлүҥ. Өссө. Ya, ahara. Merhaba, astım yatıram bir arınır. Күнней тураан Көмүлләріңір. Ha, yetti. Yetti diyorum. Внимание, алар, көрүңөр бу жакка. Дай мен туора, туора, туора. Туора дии, туора. Внимание, yetti. Yetti diyorum.